Раҫҫей патшалӑх символне халалласа Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче тӗрлӗ мероприяти иртет. Хальхинче республикӑра пурӑнакансем Конституци прависене хӳтӗлемелли майсене уҫӑмлатрӗҫ. Юристсемпе адвокатсем икӗ сехетре 20 ҫыхӑннӑ ҫынна йышӑнчӗҫ. Етӗрне районӗнче пурӑнакан Нарспи аппапа Ольга аппа Путинӑн йышӑну пӳлӗмне самай маларах ҫитнӗ. Хут пӗлменрен хӑйсемпе пӗрле пӗлӗшне те чӗннӗ. Ольга Гавриловӑна ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑшӑн ҫурт-йӗр туянмалли сертификат панӑ – 1 миллион та 20 пин тенкӗлӗх. Ватӑскер хваттер пӑхма хӑй тӗллӗн тухса ҫӳрейменрен ҫак тивӗҫе урӑх ҫынна шаннӑ. Лешӗ ик-виҫӗ хваттер те тупнӑ, анчах кинемей Етӗрне ҫывӑхӗнчине ҫеҫ туянасшӑн пулнӑ. Пулас ҫуртпа паллашма кайсан ватӑ ҫын кӑмӑлсӑрланнӑ. Кунта кашни шӑтӑкран ҫил ӳлет тет, йышӑну пӳлӗмне килнӗскер. Анчах килӗшӳ тунӑ, каялла чакма пулмасть тенӗ ӑна. Унччен вӑл хваттерне ҫак бабушка тоже предлагать тунӑ пулнӑ за 600. Хаклӑ тесе вӗсем даже должны были готовы были и сбросить цену, потому что 5-6 лет квартиру никто не мог продавать его. В итоге эту квартиру оформили вот миллион ытла. Ӑна обещать тӑваҫҫӗ. Разниципе там 100 000 юлать, миҫе юлать, сире ялти хуҫалӑхне ремонт тума пулӑшатпӑр тесе. Ну, вӑл карчӑк килӗшет ӗнтӗ. Квартира унта пулать, может, тесе. 100 000 парпа килӗшмест. Мана укҫа кирлӗ мар, мана полноценный квартира туса пар. Ядерный квартира. В итоге квартира уже оформлена. Оформлена. Ну, халь килӗшмест ӗнтӗ. Во-первых, квартире согласовать тумасӑр килнӗ. Без пучинка парӑр тесе куҫра тем курчин чиккелет. Вара вӑл алпин парать терӗ. Вара алпин парать терӗ те эп каран тата каларӑм. Мана пӗр 200 000 парӑр хоть те терӗм. Йышӑну пӳлӗмӗнче ларакан специалистсен йышӗнче Чӑваш Республикин Юстици министерствинче адвокатсен палатинче вӑй хуракансем. Вӗсем кинемисене ӑҫта каймаллине тата мӗн тумаллине тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнлантараҫҫӗ. Ну, эп каларӑм, вот унта сертификата тӳлесе парать Министерство строительства Чувашской Республики. Унта кӗрсе тухӑр терӗм, вот тӳлесе тӳленӗ ҫав 1 020 000 ҫавсем тесе вот халь карӑҫ унта кӗрсе тухатпӑр терӗҫ ҫавӑн мӗне ӗнтӗ. Ну, кунта ӗнтӗ, если мошенничество пулсан или ҫавӑн пулсан, ну, если сделка недействительна, те ҫавӑн гражданский кодексра пур ҫавӑн пек понятие. Вот каларӑм ӗнтӗ, если эсир ҫак сделкӑна договор не купли-продажи квартиры мӗн тӑвас-тӑк ӗнтӗ, оспорить тӑвас-тӑк, обращайтесь в Ядринский суда. Сусӑрсене саккунпа килӗшӳллӗн мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтермеллине, коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлев ӳсӗмне те кунтах пӑхса тухрӗҫ. Паллах, кашни ҫӗнӗлӗхе ахаль ҫын сӑнаса ӗлкӗреймест. Уйрӑмах аслӑрах ӳсӗмрисене пӗлекен ҫын канашӗсӗр йывӑр килет. Ольга Гаврилова Путинӑн йышӑну пӳлӗмне ҫитиччен пулӑшу шыраса ӑҫта кӑна ҫитмен-ши? Путин приемнӑйне эпӗ квартира ыйтупа килнӗ. 2001 ҫулта пирӗн квартирӑна расселять тунӑ переселенипеле Октябрьский поселокӗнчен хулана. Ман квартирта эпӗ ывӑл ача ҫемйипе пурӑннӑ пӗрле. Питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Питӗ лайӑх ӑнлантарса пачӗҫ. Ман кӑмӑл ҫав тери тивӗҫрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗнче ытларах ҫурт-йӗрпе, пурлӑха пӗр ҫынран теприне куҫарассипе, ҫӗр пайӗсен чиккине палӑртнӑ чухне сиксе тухакан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.